ayo ada mak. Kedua, video sa. Ayo sabana yo. Bisa tapi ya. Mau sawa. Alah pia. Lalu lendang le. Den ayo kopi tibo, rokok tibo. Apa di bola? Den 1 2 3 dan 4 Ada agak ke setang ni saat. Apa aduh Ya, mah. Boden. Tu sudah mah. Sudah Boden. Di kampung Hera. Babi lah piat eh. Lah. Habib apa ubat dan dia? Ya. Bukan mami dong. Apa? Kali bukan mami kini tahu bang membeli. Ha. Kalau Oiko ko ambo dia kanduang tapi nonggo di nombor ditambah lagi. Kalau iyo musang sidang lompat 3 di kapal lobi 2 dari bidua langsung ke sampen. Kok iyo nih joteramis kadi padadi bawa pikir sadang duduk tolong Surya di lataan kadi. Ayah di kejo lo. Kalau kembati yo na agileri yang pakai dia anak mudo-mudo. Nah biasa teramis muanggu kawan bapantang kamanggel yang kole salero ajen pulo gadi. Pado buayam gadi elok punah elok lah itiek dan pakambang. Pado balagu ati ete batambah susah, ca ete balik pulang gadi. Mai minum air lo. Onde apo gadi pakai nasi, la jale sambal la dominya di pagato si mala jariang. Apo kini nanti hati ko urang sungai tunu dan pajina la jale balilap nang kakariang hei. Tapi menyangu lantan tu panu beliang ayena dalam saya. Muanggu na gadi alu nampak le bakato namu mageliang lu jale asoin dak lena onde wala le maranta tupai la mati tupai di panoko ayete minun bibir tu takule te takana na maroko O Padang Solo na maro labu o ko ete ndak bisa digadu na.